Jisu kacharli cheng lake 2014 aningkan lapen sir atum sitame neliphan support nangpidun olo lapen neli kepathudun cheng lake Baksa along 2014 ahut lapen All Assam pathudunlo, ladet pen ke neli national along chance dolo 2017 Guwahati along School Games. Ladet pen neli ladak ta silver medal longdunlo, ladet pen neli la-an sose ako bor-ithulo, practice lo lapen ke ako non 2019 ahut, 2019 Jammu Kashmir along neli laso ta participate dunlo, laso ta silver medal si longlo neli. Gold abang. Anke asapso longdetlo athema dak nelitum dak Karbi Anglong along ke facilities pusitame kom-o. Lapen ke ka-practice adim lahai ta memedet mati. Kedamte mane kerap putame neliphan longlelang he. Kedam cheng pen ta kerap lahai longlelang, practice lahai facilities lahai ta avelang, non abang ke longlo. Neta ning chethelo, la-an sose aphrang dunji pusi. Facilities lahai ta non abang ke neta mepo pusi mathalo he. Practice lahai instrument lahai ta longlo. Lapen ke non ladak nelitum practice bom dak osomar atum ta mesen mesen osomar atum ta do, lahai atum ta lasi aputhak mane latum aphan ta mane la-an sose facilities lahai pi lahai support dun abang do pulote latum ta athak van dam unji pusi pini lo ning chethelo. Lapen neli non Jammu Kashmir non neli dampo, 23rd arni dampo, lasi haladak ta neli pathudunpo, lasi nanglitum ahirjume nangpidun iknoi. Lalo neli pon vetlo. Lapu ke KRA president, lapen ke ladak non nangchetongdun, laso amei non nangchetongdun. Wushu alam ke neli thanlo, je ason ave. Athe Wushu pu ke nangtum do ta arjulong tahai lo, la isi martial arts. Lake Chinese bang pu, Chinese yoga pusi pulo. Lapen ke lake isi govt recognize akhela sitame ilitum Karbi Anglong ke laso akhela abang ke la-an chini abang ta avedet, lasonsi mandet. Sitame nelitum laso pining pen ningkan pho throk dolo nelitum laso a-Wushu organization dak ke nelitum keform. Lapen nelitum la Assam Olympic Association alongsi affiliate kulilo. Lapen ke laso ateng si nelitum ningkan vang ta khela toidunbomlo, osomar aphan toidunbomlo. Lapen laso toidunbom pen nelitum chetheklonglo la Hongbari alangli abang penang an arludunlo, lapen laso aphan felicitation ta batai nelitum CM sir ta felicitation pilo, lapen non abang ke senior lo, ikna di alangphan select dunlo, Assam lo. Lapen alangli non se la All Assam lo senior, all, kene lo All India lo kini, All India lo non alangli senior lo khela dun. Lasi, lake ilitum aphan isi, ilitum Karbi akhei aphan ke isi history lo pusi neli puji. Athe martial arts, belek belek martial arts do. Belek belek martial arts ta khela dunbomlo sita. La Wushu pen non pining first time lo. Lapen Wushu abang ke lake self defense binong. Sport means na self defense binong. Lasi ilitum kecharli charli asonte mesenji apre self defense binong lake, kijui sport pusi ta. Lasi laso khela abang ke do beta charli kursi me pusi neli puji mi. Athe martial arts belek atum aphan neli, halatum ta self defense kali pu pudamde sitame, halatum ke bisi sport aphansi pathe. Sitame la non la Wushu abang ke lake self defense binong. Lasi self defense ma ilitum charli nangji. Non akai ahut self defense ke charli ta kenangsot. Lapen especially arloso osomar atum ason charli teme. Lapen pinso osomar atum ta non thang charlile pulote, ilitum drugs kecho, kijui thang bang be kijui pangta, lason ilitum theklong. Lasi inut sport khela amonit pulote aning keding abang dochot. Lapen ke kijui thap kangki kangkrang ahormu kerim abang komchet. Lasi laso ateng pulote ilitum tok kebita osomar methang osomar atum ta pacharli si me. Lasi nangtum aphan pini nangtum arjulongle pinang tahai Wushu pu ke. Lasi ba arjulonglo sitame la-an chini avedet tahai la. Lasi lake thangta kali Wushu ke isi martial arts. Lasi Non ason ladak karate do, taekwondo do, lapen boxing do, lapen ke belek belek arts do, lasi wushu ta isi arts, lake martial arts. Lasi nangtum mentuni ka-practice tame nanglang tame, Semson Sing, la Khorsing Ingti Memorial Park si, akehai, nelitum a-secretary lo, general secretary lo, Ghono Terang alangli dak si thanbom. Lasi mentuni admission pini le ensi tame, vang tame. Lasi neli pini la Karbi Anglong United People Association atum nelitum aphan kehang aphan neli choro. Kachepaduk Karbi Anglong anta isi anong nangdun nangji pu alangli Hongbari Timungpi sitame kachepaduk pen pini ho pen alangli chethanlo. Baksa along bethe betha ta alanglitum so kerap ave pi sitame pini la-an akangtui angdeng kapathu along neli ta ning aklong pen alangliphan chorolo. Lapen arsi laso alam aputhak ta nelitum aphrang news pine ne along long sita konat tong kedo ne, konat tong kethak ne, laso alam abang nelitum pen chinine. Amatsi arnisi nelitum aphan thang lam long laso amei along kachetongdun Topon Bora. Alanglisi phone nangkurilo. Nelilong kam nangklembom, gari nangvekbom. Alang sopi non Jammu and Kashmir along pathudamji. Chu Udalguri along ta alangli gold medal longdun. Apot pine organization pen nangtum kerapdun unji ajakong do ma? Lapusi nelitum aphan, amatsi neli pulo, so klardak pen neli charta neli bor-ipo pule. Neli bor-ipo. Nelitum jongjong nang tame nelitum bor-ipo. Un anke alangliphan kedam, lasi komantusi kedam ma, damde aphrang nelitum aphan pachinitha. Lapu. Amatsi alangli akesar pen tame phone pen chingkilo, amatsi o son son do. Amatsi las, neli sopi ladak Udalguri along pen son son. Amatsi solong alo Bora aphan ta pulo, alang na photo aram rahula certificate amokha, photo uthai ra nephan WhatsApp nangpathai tha. Amatsi alang net avedet non ke di, akesung ke. Amatsi certificate si alangli xerox nangkuri pen nangthanlo, lason lason. Amatsi nelitum angbong ta committee angbong ta ako chingvai, ako secretary atum kadokave, ako non ke di exam sumipo mati. La degree atum, amatsi kadokave nelitum ta chingvai kat longle. Amatsi inut asap sap chirung pensi to. Ajat lo inut a-Karbipi si la-an angdeng kele atum lo apot. Alangphan itum do-o le pupe sitame asap vet kerapdun pen tame aning pangsam na, lang bong vet le long ba trainer lo pine kecho kejun pon ahormu le chodam pon pon ta itum asap alang le kedam aning sampo pusi nelitum angbong chingvailo, lasi chirunglo, lapen bor-ilo, bor-i ta, anpen alangli laso kedam along pen Karbi Anglong mate Assam akangpi along pen kachetoidun pen neta ansose ne non nangthangdun nangji lapen Karbi arat aphan anong nangthangji pu pen alangli ta kakhela atum bor-ipo pusi neli ning the. Lapen nelitum tame alangli khela damji ko-an atarik ma, nelitum aphan contact number tekang kame jongsi hai unjulo, haidetlo pulo tangte non pini ason ta kara program ansose themuchot unji aphan nelitum un-an e bor-ipon. Lapen nangli ko-an atarik pen khela ma, kakhelaji arni sitame nelitum kaupa asong